BakwaMahlangu Mantungwa zinzukulwane zikaNdzundza kaMusi kaMhlanga. Bahlukene-ke nabo ngokuya ngamabandla esiwaziwo kwaNdzundza. Uyabathola ebandleni lakwaPondo, uyabafunyana ebandleni lakwaMahlungulu, kodwi ubuye ubafunyane ebandleni lomphakathi namanye amabandla akhona. Kodwana nabaphelele baboke bakwaMahlangu bama-31, zizindlu zakhona lezo. Nawuzokuthi-ke mhlawumunye umuntu athi ngingokobhoholo, ngingokobongwe, ngingokwamalila, kunebakwamrhetsha, kunebakwagembe, kunebakwamgwezani, nabakwakawule, nabanye abaningi. Baboke bayi-31, bama-31. KwaMahlangu amantungwa abaziwa khulu ngebakwamgwezani, ngombana kungibo abathwele isiba lamahlangu namanzunza. Kodwana-ke ngibaphi ngakwamgwezani, ngombana nawo amagwezana wodwa ayahluka. Kunebakosokhulumi, kunebakwamabhoko, kunebakosothoro, kunebakosozilani. Kodwana indlu engengiyo khathesi ethwele isiba yindlu yakwamabhoko. Yeke ngibo engingatsho ukuthi-ke bakwamgwezani kwamabhoko ngibo abaziwa khulu mhlamunye in terms of fame. Inengi angeze wazi ngalo, ngombana izindlu nawuqala izindlu zobukhosi especially ngakwamgwezani, ezinye zakhona azikabi ukuvuselelwa, ezinye basalinga ukuthi bavuselele ubukhosi bakhona. Yeke izindlu eziningi esizozazi yilezi izindlu eziphethe ubukhosi njengabokosokhulumi, siyazi ukuthi bayabusa ngale ngeGauteng, bakwamabhoko bathwele ubungonyama. Khulukhulu nawuqala indlu yakwamabhoko, the main reason enza ukuthi baziwe khulu ngombana ingonyama yamanzunza ibizwa ngokuthi ngumabhoko wesithathu, begodi nomabhoko nawuqala umlando wabantu bakwamahlangu amanzunza uyavela khulu. Yeke ngikho lokho in terms of fame baziwe. Bese nawubalaka abanye-ke ama-outsider families, okufana nabantu bakwabonga, abantu bakwamagobholi bakhona, but abasiba khulu ukudlula laba bakwamgwezani, ngombana amakhosi kade abeletha maningi, kodwana nabo basesengibo bakhona ngapha ngebukhosini, ngombana machegu amadala ngaphakathi ngesigodlweni.